Inglise muina sutt ka kuke. Elasid kord eit ja taat, kellel polnud lapsi. Ühel päeval eit ütles taadile. Lüpsetame saia taiknast poja. Eit segas taikna sõtku soolega. Lõikas sealt pära ja tükikese ja polmis sellest lapsukese. Taat pani kaks rusinat silmadeks. Ja kolm tekki ettenööpideks. Siis tegi rosin nätest suure närva suu. Kui ei tahi uukse lahti tegi, hüppas saia poisjal välja. Ta hüppas üle köögi põranda ja jooksis aknast välja. Püüdke, ei te taad läädas kagu keskelt ei saa. Kakuke jooksis paksu metsa, jooksis, kuni juudis paksu metsa. Kakuke jooksis muud kui edasi. Kakuke jõudis aasale. Tuli vastu lehm. Pea kinni, kakuke. Tahaksin teada. Kuidas sa maitsed? Jooksin ära ide eest, jooksin ära taadi eest, jooksin ära sinu eest. Püüa lihmake, värvetast kakukest kätte ei saa. Lehm ei saanudki kakukest kätte. Kakuke jooksis edasi. Tiige ära see ei hopune. Pea kinni, kakuke. Tahaksin teada. Kuidas sa maitsed? Jooksin ära ide eeski, jooksin ära tadi eest, jooksin ära lehma eest ja jooksin ära sinu eest. Püüa hobune väledast kakukest kätte ei saa. Hobune ei saanudki kakukest kätte. Kakuke jooksis edasi. Talle vastu tuli talumees. Kakuke, pea tuometi. Tule mulle. Kohvikorvaseks. Jooksin ära ide ees, jooksin ära tadi ees, jooksin ära sinu ees. Püüa talumees, väledast kakukest kätte ei saa. Mees proovis kakukest kätte saada. Aga kakuke oli lopedam. Talupoeg ei saanudki kakukest kätte. Kakuke jooksis, kuni jõudis jõe kaldale. Seal ta jäi siis. Sama ajal lonkis kohalne rneepaane. Ta mõtles, et kakukesest saaks maitsva suutäie. Rebane oli viisakas. Aitas teda üle jõe. Ta ütles, hüppa mu saba peale. Ja siis rebane hakkas üle jõe ojuma. Rebane ütles, sa saad seal märjaks, mine parem keskele. Selja peale. Kakuke võtis nõu kuulda ja lai seljale. Kesed jõge ütles rebane. Vajutad mulle kõvasti seljale. Tule parem siia ette. Koonule. Kakuke võtis nõu kuulda ja läks rebase koonu peale. Kui nad lõpuks teisele kaldale jõudid, avas rebane suu ja tegi amps. Oi! Ütis kakuke. Nüüd on veel pool alles. Aamps! Hamustas rebane teist korda. Oi, peale kõik on juba läinud. Aamps! Selle ajal
ei olnud kakukesest enam purukiire.